Yong swngna muchung mankha obo se taklai bai aswk bisi wngkha hinwi oboni kunu tabuk phano saimaya khuna buphuru simi je o hatai kotor o mwtai buphuru simi chengjakmani rok nwng bwswk jora twi saiman abo kisa sai khwnaridi. Ang khai to je saimamani o hatai kotor mela jokhon wngkha abo onek siri sitini raja ni amol simi. Hingkhe chini sikla sikli ek somoyo bol hwnwi thangkini borok kara thanglaikha nokhorwi aswng kati ma aswng kai do mai rabwi agun phujuna ragim borok bol kwthang, bol kwthang tanwi rungo. A somoi hingkha khe borok chengra khaiwi borok thwnglaimani kok ta lena phuru. Hingkhe thwngkhe tamo wngkha mwtaino hayung cha nongo khai bogwi mwtai wa swnamwi lephang bai tanai hwn tanlai choi thaka. Choi thangmani jora hingkhe aphuru to bwsa kaham kwmajak ba joto borokno kisa thamchi tunglaini bwle. Hingkhe oneno hoi choi hingkhe hoi choi mani pore hingkhe kai aphuru khe raja ni thani khugo kwlai khwnakha. Hingkhe maharaja aphuru khe borok rok kwmai wngya. Hingkhe maharaja soito kino mitha. Luha ni phunja swnamwi twi leheng belai tangkhe choi thaka. Abo aphuru khe o hatai kotorno oro mwtai tongo hinwi raja no ri thaka. Hingkhe abo borok kuaini borok jora agi jugni borok ta. Onek son nage. Tago chwng semi an dabra hoito an bagro sai malai musu sono. O je jaga mwtai wngkha. Hingkha somoi hingkhe joto borok olo khai kuaini yang borok joto hok si phai chini sodor aphuru kun pam. Olo khai chwng aste aste khe chini sodor no bo nahakha ta. Sodor bai khoi miliwi omno chwng. Agi khai rang tisa lai khaliyo chwng tamo rang tisa khai committee rok 10 te pa ta sorkar phai khe sorkar bo oro no hoi khe no. Business wngo, oro nangmani no cover khaio ta. Amtwi khe chol. Hwnkhe mane o borok ki takhuk ni na, borok hik, borok sak borok? Borok ni sak chalai se, takhuk. Parani ta kami. Parani. Hwnkhe a bisi rogo bo oro mane o gana guni kami tongo ta para? Ko bara sogwi tongo. Tongo. Abo agin se. Hwnkhe tabuk aphuru ni simi no je obo hai khe joto haste gwnangwi no hinwi mankha je aswk tei sai manbaikha. Sai mankha. Obo poito khlaiwi bisas khlaiwi oro phailai bai, okay? Phailai. Talso jora tamo bisas mani tini oro obo hai khe, je kunu obono hwnkha khe, je kunu mangsi khe khe nini bwsa maya bo wngo, kaisa kaisa nini mai khul phole bo pholio. Hwnkhe nini onek lekha pora ni moido bo mangsi khe. Hwnkhe ah jaga pholimani gunui no obo hai o hatai kotor borok ni tabuk bari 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 phaikha. Phol mankhai to joto borok no phaiya. Hwnkhe mane obo khe chini kung bara chini borok simi na, na bongni borok rok bo phaio? Bong borok bo phaio. Bong borok rok na? Bong borok bo oro mangsi tangsi khai thang khe borok bo mankha khe borok bo phaio. Hwnkhe mane tabuk hwnkhe obo hapang bai naikoljagwi tongo ta? Sorkar bai? Sorkar bai naikol. Nini kuli hindi joto phai, thuruk simsi phai aro te joto no phai. Hwnkhe mane aswk balok kha, aswk bising kha hwnwi abo sai Abo kono saimya. Raja amal bo raja ni simi khe abo. Abo bo raja chini bo raja chwng sai kwlang liya hwnkhe ba bo raja. 84 jona, 184 jona chakhe bo raja amal simi kha. Abo kebo kono saimya. Mane o raja rok bo yang rogo borok beraijak no sai manjak no ta. Raja. Emne o mela wngmani bo block ni bising khopjak? Mo gai ko chini Hejamara RD block. Chini sodor kwlai da moto. Taising samani je puila hwnkha khe Khowai rok se obono naikol mano. Naikol mano ta. Hwnkhe tabuk khe sodor bai Khowai miliwi no. Miliwi no phaio, kintu obo Gasorba jokhon chini area kwlai thaka. O wngkha sodor ni. Hwnkhe yang ni bolong no naikol lai. Tei emne sal bwswk romwi o mela khlai? Miya o budo hwnkhe tini khwna jora twi kha. 3 din, 3 din khai. 3 din. Ate aswk kheno tabuk haste aswk kheno chini Tiprasa rok poito khlai. Poito. Tiprasa simi ya bong borok bo. Joto no obo. Joto poito khlai na. Tei mane oro mansi rok khlaijak tongkha, hwnkhe oro mansi borok tok thar pai, rok thar pai, obo hai rok. Ati rok na. Baksa pharuk phiyogo. Aswk kheno poito ta na. Aswk. Hwnkhe kuno obo hai no mane o mela khlai tongmani kuno walai suklai rok to wngya na bwle na? Walai sulai to tak phurung tongya. Emne to kok to kata kati wngo kisa misa. Abo bai to walai hwnwi bulai hwnwi khwnaya kok ta aswk dini. Tei mela committee rok khajak de tong? Ha? Mela committee rok. Mela committee rok tongo. Mela committee bangla se oro ta khe tebse bang. Mane o Hejamara bolong under na Khowai bai Hejamara. Khowai bai Hejamara. Agin se Khowai sodor mili khe ba. Mela bole jokhon asuk ang khe sodor Khowai mili khai kone kam ni. Khailai khe to. Tei dokan rok, phala borok khe bwswk rok tode tong? Dokan o ma soni upor 300-400 rok wngkha dokan. Dokan wngkha aswk wngkha na? Borok bo aswk no bango na bisi bisi no? Bisi bisi. Kaisa kaisa phalma chakolo 5 lakh rok motom phalna. Kaisa kaisa sengma sama baksa ta aswk phalmaya. Chini ayang sodor chini Balabani no 5000. 5 lakh rok ni phalna. Tei yong nini sinimung, nini mung mane nwng o mela committee no tamo khlai nwng oro ni? Ang mela committee ni jengkha yang ko pujari khlai kha ta, tok rakhwnai galen dol khlai kha ta jengkha. Nini kami hwnkhe Khowai de na sodoro? Sodoro.